Hai bansa lôn, nyan ban peue ka neuteupeue jinoe di Aceh, nyan ban kan, uroe nyoe di Aceh taeu dumpeue beurita ka deuh. Nyata takalon mandum beurita ka deuh takalon dikeue mata ateueh. Malah jinoe ka na HP, ka canggih-canggih hidup masyarakat di gampông-gampông. Tapi saran lôn bak peumimpin nyang na di kantô, nyang na dalam kantô, neutulông sigoe kontrol masyarakat nyang na di Aceh, seuluruh Aceh nyoe. Neu-eu ureuëng di Aceh peue teuma dikeureuja dan peue teuma dipeubuet, peue teuma dipajoh. Nyan ban bék keudroe neulantah hai peumimpin hai. Bék keudroe neupajoh péng nyang na jikirém dari Jakarta u Aceh, keudroe neucok banmandum neuuet neupeucara-cara ma neuh ngon cara ayah neuh, dan keu cara nek, keu cara indatu neujeuet banmandum. Memang droeneuh hai peumimpin nyang na di Aceh, sang meunurot lôn peurati sang rab hana beutôi laju. Nyan ban, tapi na sidroe nyang beutôi tok nyang lôn peugah nyoe Haji Uma nyang beutôi. Nyoe kon, nyoe ka lagée lôn peugah. Óh tapareksa nyang beutôi sidroe na deuh takalon jinoe Haji Uma, Haji Uma nyang beutôi, nyang beutôi keu rakyat keureuja. Geujak tueng rakyat sakét di Malaysia, geupuwoe keunoe u Aceh, geubi péng keu ubat, geurawat di rumoh sakét. Malah ureuëng ka meuninggai di Malaysia geupuwoe keunoe. Na taeu peumimpin lagée nyan galom na, tapi jinoe Teungku Haji Uma ka na di Aceh peumimpin nyang beutôi. Sang meunyoe laén, sang hana tapatéh meusidroe pih. Jadi syedara lôn nyang meutuwah nyang meubahagia, nyan ban neutulông peutroh sigoe haba lôn nyoe bak peumimpin nyang na di Aceh, neupeuleumah video lôn bak peumimpin nyang na di Aceh, banmandum peumimpin neupeudeuh, neutulông simak haba lôn siat mantong hana leubeh 10 minét atawa 5 minét lôn peugah haba. Nyan ban uroe nyoe syedara meutuwah kupeugah bak droeneuh. Nyan ban ureuëng peubloe sabu-sabu idrop, ureuëng peubloe bakong jidrop, ka. Ureuëng ceumeucue pancuri manok jipoh, pancuri iték jisoh ngop keupiah. Lheueh nyan pancuri leumo abéh iték-ték malah ipoh siteungoh maté, ya kan? Nyan ban malah polisi lom idrop ureuëng piep sabu-sabu ngon awak pula ganja, kan? Nya kan? Awak pula ganja ngon awak piep sabu-sabu idrop dan ikeurôm malah na nyang keunong peunjara siumu udeb, nya kan? Nyan ban. Dan lôn peugah haba nyoe kon lôn neubela ureuëng piep sabu-sabu ngon ureuëng peubloe sabu-sabu atawa ureuëng peubloe bakong, kon masalah jih nyan. Nyan ban hana lôn bela ureuëng nyan dan hana lôn bela cit keu ureuëng nyan, tapi neudeungoe haba lôn peue beutôi peue kon. Meunyoe di Aceh nyoe ipeuduek kamera CCTV lam kantô, ipeudeuh peukeurjaan ureuëng lam kantô, deuh bak masyarakat, bak media, pasti peumimpin Aceh sang meunyoe lôn peurati sang rab banmandum hana beutôi. Nyan ban sang meunurot lôn peugah sang meukeu peumimpin nyang seuluruh di Aceh nyoe sang rab mandum hana beutôi. Meunyoe na dalam 120 nyang beutôi 80 hana beutôi. Nyan ban. Nyoe ka lagée lôn peugah ka. Nyan ban. Jadi syedara meutuwah nyang meubahagia, nyan ban. Nyang wajéb tadrop kon ureuëng piep bakong ngon sabu-sabu. Nyang wajéb tapoh kon ureuëng cu manok ngon ureuëng cu iték. Nyang wajéb tapoh ureuëng peumimpin nyang jeuet tapoh maté. Atawa jeuet. Oh ma, syedara meutuwah, batri nyoe HP ka rab abéh. Jadi hana treb lôn peugah bak mukadimah ngon ureuëng droe mandum ka. Nyoe lôn peugah sateuk, nyang wajéb tadrop uroe nyoe peumimpin nyang na di Aceh nyang wajéb taseret ureuëng nyan lam peunjara. Nyan ban, kareuna peumimpin geutanyoe, kareuna wab peumimpin keuh ureuëng piep sabu-sabu di Aceh dum dan ureuëng peubloe sabu-sabu di Aceh dum kareuna peumimpin hana beutôi. Meunyoe seumpat peumimpin beutôi, Pasti ureuëng piep sabu-sabu ngon ureuëng bloe sabu-sabu han jijeuet bloe dan han jijeuet piep. Karena hana rot ipeuleupah dan hana rot ipeutamong. Ureuëng piep ganja hana pat ipula. Karena ureuëng beutôi, ureuëng na jak beuet, ureuëng na peundidikan, na keureuja di Aceh. Na peue ipajoh, na peue imita péng, na ngon ibloe watée peureulée. Nyoe bék an pula meunyoe seumpat hana ipula lagée nyan keuh meubajée brok saboh hana ngon ibloe. Nyo ka? Nyang ban meungkot masen sikilo hana ngon ibloe. Nyang ban. Ya, nyang keu nyan jinoe taeu ju peumimpin Aceh. Nyang keu lagée nyan taeu peumimpin mandum-mandum nyang na di Aceh. Nyang keu lagée nyan taeu. Ya, ya kah? Jadi lôn peugah bak ureuëng droeneuh, saran lôn bak ureuëng droeneuh. Nah, ban nyan haba lôn peugah, nyoe beutôi peue hana. Neukomen di miyueb bak YouTube lôn Agus Panten, Agus Aceh. Neukomen di miyueb lôn eunteuk. Meunyoe beutôi neupeugah beutôi, meunyoe salah neupeugah salah, meunyoe kon lagée lôn peugah neupeugah keu. Beuh. Ya, ban neueu nyoe ureuëng miskin di Aceh na le. Nah, ban geuchik di Aceh kon le, tapi nyang ipeukaya jinoe nyang deuh takalon le takalon geuchik-geuchik peumimpin-peumimpin atau berarti peumimpin seluruh Aceh nyang ipeukaya cara ma nyang kaya-kaya malah ibi bantuan. Kon nyang gasien ibi bantuan bék salah. Nyang ban nyang lôn peugah nyoe kon peumimpin gampông lôn, kon geuchik gampông lôn, tapi peumimpin nyang na di Aceh. Ilôn hana kupeugah nan, hana kupeugah pat teuh, hana kupeugah ureuëng teuh, hana kupeugah. Pokok jih neusimak sagai, ubena peumimpin di Aceh rab hana beutôi. Rab hana beutôi, tapi nyang beutôi Haji Uma. Haji Uma beutôi geupeubuet. Nah, kah? Jadi hai syedara meutuwah nyang meubahagia, nyang ban neutulông peugah bak peumimpin tanyoe di Aceh, neupeugah sigoe bék lé neupeugah keu Jawa jih hana beutôi. Bék lé neupeugah keu ureuëng di Jawa ngon ureuëng idéh hana beutôi. Bék neupeugah ureuëng Jawa peungeut tanyoe, bék neupeugah. Tapi peungeut tanyoe nyang poh tanyoe hai syedara meutuwah hai ureuëng Aceh, peumimpin Aceh, peumimpin lagée Pukoma ipeugah. Aneuëk bui paléh keuh. Nyang paih geunyoe tasoh muka hai. Nyoe nyang na jiteupeue drop ureuëng piep sabu-sabu sabe-sabe. Nyan nyang na taeu bak beurita nyan sabe-sabe peumimpin ka drop hai paléh hai. Hai taun paléh, peumimpin ka drop ka eu geuchik lam gampông peue beutôi. Uroe nyoe meunyoe icok péng rakyat 100 ribée jeuet drop. 100 ribée, 1 juta, 5 juta, 10 juta drop. Maka jih deungon na bebasan neubi keu masyarakat, keu peumimpin di Aceh lagée nyan neubi péng 10 juta han jeuet drop, nyan keuh wab nyan keuh ureuëng Aceh hana beutôi. Jadi, sekilas informasi dari lôn, meunyoe jeuet neucok, neucok, meunyoe jeuet neupakée, neupakée, meunyoe han jeuet bék neupakée. Dan meunyoe beutôi lagée lôn peugah neupeujuang haba lôn nyoe, neupatéh lagée lôn peugah, pasti insya Allah Aceh akan makmu keu nyan ban. Jadi hana treb lôn mukadimah karena baterai HP lôn pih ka habéh. Maka meunyoe na neueu bak Facebook, bak YouTube, video lôn neutulông komen dan neu-share, neu-subscribe siat bék tuwoe nyoe, supaya video ukeue lôn peuteubiet beuleubeh lom keu peumimpin geutanyoe di Aceh. Nyan ban, nyan hai bucik hai lôn peugah bak droeneuh, bék neukheun keu ulama lé. Neukheun peumimpin di Aceh beuh. Nah, lagée lôn nyoe, ilôn beuhe kukheun peumimpin di Aceh karena buet peumimpin tanyoe salah di Aceh. Nyan ban péng Jakarta ikirém keunoe meuploh M, meuploh miliaran. Tapi péng nyan hana bak ureuëng tanyoe, hana keureuja ureuëng tanyoe, dan ureuëng Aceh peungangguran nomor sa di Indonesia. Nah, ban beuh, jadi bék neupeugah lé itanyoe ipeungeut lé Jawa, bék neupeugah lé itanyoe dipeungeut lé ureuëng luwa, bék neupeugah lé. Tapi nyang jeuet neupeugah uroe nyoe, geutanyoe ka ipeungeut lé bansa tanyoe seundiri. Nyan ban, karena peumimpin tanyoe nyoe hana beutôi. Nah, karena peumimpin geutanyoe nyoe hana beutôi, maka jih ureuëng Aceh ipeubuet buet-buet nyang geularang dalam agama, maka jih le peumuda-peumuda Aceh nyang keunong sabu-sabu karena péng. Karena péng peukeurjaan hana pai keureuja, hana ngon imita nafakah keu keureuja, ipeukeureuja, ikeureuja droe. Jinoe geutanyoe beusama-sama tahiro aneuëk yatim. Nyang pantas sidroe peumimpin nyang ka na péng. Neubi bantuan keu aneuk yatim piatu. Ha, bék neupeuseb ngon péng sijuta deungoe. Neubi lam sibuleuen 500 mantong untuk aneuk yatim seluruh Aceh. Insya Allah Aceh nyoe akan geubuka pintoe, geubi hikmah nyang leubeh gét keu ukeue lom. Nyang haba nyoe kupeugah bak droeneuh hai peumimpin hai, tulông peudeuh video lôn bak peumimpin. Watée taeu ureuëng gasien di Aceh, teurôi mata teuh. Nyang ban tulông hai peumimpin hai. Neutulông siat janda-janda nyang ka na miskin di Aceh nyoe, neubantu bék keu ureuëng kaya. Nyoe di peumimpin lam gampông pih nyang ureuëng kaya na tanoh 2 mah, 3 mah, 4 mah. Bantuan isok-sok iculok keunan. Ék ma keu mandum peumimpin pali. Ibi keu nyoe, ibi keu jih, cara ma ka peugaya mandum. Hana ka teupeu masyarakat laén ka peulang-lang ie mata. Ilôn beh saat nyoe peugah keu, beh saat nyoe lam gampông ku sendiri, galom na pernah kupajoh péng gampông 100 ribée, beh galom pernah. Nyan lam gampông ku peugah, galom pernah kupajoh péng gampông 100 ribée pih. Lillahi ta'ala, aku hantom kupajoh. Ama 1000 pih dah, tapi laén geu le ipajoh péng, malah sigoe tamong proyek kadang sijuta, 2 juta ipajoh. Nyan bah. Tapi lôn 1000 péng tai bi ipeulang-lang ie mata lôn kupeugah. Maka nyoe kuat cari haba bak ureuëng droeneuh kon, tapi nyang lôn peugah nyoe saksi beutôi neupeurasa keu droeneuh peue nyoe bukon lagée lôn peugah. Nyan bah. Malah ureuëng gasien rumoh karab reubah tinggai gubuk beu teuk hana ibi bantuan. Tapi nyang barô meukawen, nyang barô na péng, nyang barô na aneuk ibi bantuan. Nyoe ka? Nyan bah. Jadi kupeugah bak ureuëng droeneuh, nyan peumimpin tanyoe ka zalim. Nyan kupeugah. Peumimpin tanyoe ka zalim. Peumimpin tanyoe ka zalim, hana ibi péng keu ureuëng gasien, hana ibantu ureuëng gasien. Nyan bah. Jadi kumohon bak ureuëng droeneuh, kumohon bak ureuëng droeneuh, neubantu ureuëng gasien deungon ikhlas até neuh. Neubantu bék neupeungieng. Lôn mohon bak ureuëng droeneuh, lôn peureulée tanyoe Aceh nyoe beuet makmu, bék na lé ureuëng peubloe sabu-sabu, bék na lé ureuëng pula bakong. Neutulông siat neupeuhancokan kemiskinan, bék na lé kemiskinan di Aceh. Nyan bah, neueu jinoe gah bak pangkalan 18 ribée, trok gampông 35 ribée peubloe gah. Nyan bah nyan ka, maka jih ureuëng gasien leubeh teuga itigon daripada ureuëng kaya. Nyoe kupeugah bak droeneuh peumimpin. Nyan bah, mandum peumimpin, boh keuchik, boh camat, boh guru, boh gubernur, boh DPR, boh DPRA, mamandum nyan keuh nyang na duek bak kantô peumimpin, nyang na wawasan u luwa neutulông peujuangkan sigoe ureuëng miskin nyoe, ureuëng nyang hana neutulông bi sigoe. Nyan bah, neujak u rumoh neutanyong peue jeuet tabi tanoh blang meusiamah, tabi tanoh blang. Bék neubloe tanoh blang, neugala mantong atau neubi sigoe sapo jak u blang mantong. Siamah neugara ju na modal ngon ipudeb-udeb hai peumimpin. Péng nyang na di luwa nanggroe ikirém u Aceh kon péng droeneuh, bék neupeukaya cara ma, cara ayah, ampah ngon jaroe lam mata tacalok. Aneuk pali. Madak hono sagai haba lôn beuh, kupeugah sigoe teuk kupeugah. Meunyoe mantong Aceh nyoe hana beurubah, maka nyang ukeue akan geulôn bala lé Allah Taala nyang leubeh brat.